Ibihe byiza nshuti abakunzi ba Talk Rwanda, nibwo mana natwe imigano dukora umunsi ku munsi bigaruka ku makuru na documentary mu ngeri zigiye zitandukanye. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda yagaragaye anyonga igare ry'abanyonzi mu Karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Hakaba hari muri gahunda ya Polisi y'u Rwanda ya turindane tugereye amahoro. Abatwara amagare nabo bari mu barebwa n'ubukangurambaga bwa turindane tugereye amahoro bugamije kurwanya impanuka zo mu muhanda kuko nabo bakoresha umuhanda. Ni mu butumwa abantu bakwiriye gukura kukuba umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga yagaragaye atwaye igare mu Karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. ACP Boniface Rutikanga yonze igare ry'abanyonzi kuri wa gatanu tariki ya 9 Mutarama mu mwaka wa 2026 ubwo Polisi y'u Rwanda yakomerezaga ubukangurambaga bwayo bwa turindane tugereye amahoro mu Karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Ni mu mashusho yakwiye ku mbuga nkoranyambaga zirimo nka X yahoze yitwa Twitter, Instagram ndetse n'izindi mbuga zigiye zitandukanye agaragaza ACP Boniface Rutikanga umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda atwaye igare bigaragara ko ryifashishwa n'abakora akazi ko gutwara abantu n'ibintu ku igare abazwi nk'abanyonzi, dore ko muri ayo mashusho bigaragara ko nabo bari hafi aho nk'uko muri kubona kuri ayo mashusho. Abatwara abagenzi n'imizigo ku magare bazwi nk'abanyonzi no bari mu barebwa n'imikoreshereze y'umuhanda kuko bari mu bambere bateza impanuka zo mu muhanda. Ubundi ubukangurambaga bwa turindane tugereye amahoro bwatangijwe na Polisi y'u Rwanda mu kwezi k'Ugushyingo umwaka wa 2025 bukaba bwaraje bwunganira ubwagereye amahoro bwari bumaze imyaka 6 kuko ubukangurambaga bwagereye amahoro bwatangijwe mu mwaka wa 2019. Ibi bikaba byabaye nyuma yuko hatowe itegeko rigenga imikoreshereze y'umuhanda. Ngayo nguko reka mushimiro banye nanjye nkubwira ngo ubu bukangurambaga bwa turindane tugereye amahoro ko nawe bukorebwa. Reka mubwire ngo kora subscribe niba rugambira igeze kuri Talk Rwanda ubundi ujyana natwe imigano dukora umunsi ku munsi.